Uyu mnyamatayu ali ndi pathupi pa miyezi 7. Yes, ndoyembekezera ndipo pano ali ndi miyezi 7 mwana nkumagunda. Zitheka bwanji mamuna kukhala ndi pathupi? Chinachitika ndi chani kuti zifike pamenepa? Moyo wake ukumuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Osayiwala kupanga like komanso share nkhanizi kuti tidziwe zoti mukusangalala nazo. Nkhani ndiyovutirapo mmafotokozedwe kamba kuti imafunikira kumulowa munthuyu mpaka mkati. Komabe ndiyesesa mwa ukadaulo wanga kuti ndikupasireni zithunzithunzi cha zomwe ndikufotokoza. Dzina lake ndi Tyrick. Anabadwa zabwinobwino monga momwe tonse tibadwira. Ino ndi ine pali chinthu chimodzi chomwe timadziwira ngati mwanayo ali wamamuna kapena kuti ndi wamkazi. Ndipo Tyrick anali ndi zija zachikazi ndipo makolo anakondwera kuti pabadwa mkazi pakhomopo. Tyrick wakula ndi kuleredwa ndi agogo ake kamba kama complications ena a family atasinkhuka msinkhu pang'ono. Tyrick anayamba kumeranso zida zachimuna pamwamba pa zachikazizo. Ndipo iye anali odabwa zedi, choncho anafotokozera agogo ake zachidacho. Ndipo iwo anauza nsikana mnyamatayu kuti imeneyo imatchedwa transgender. Transgender, munthu amakhala ndi zibado zonse ziwiri, koma amayenera kusankha njira imodzi yomwe akuyenera kugwiritsa ntchito maka tikukamba nkhani ya kuchipinda. Iyeyu anasankha kukhala njira ya bambo kamba kuti mabadwidwe onse maonekedwe ndi a munthu wamamuna. Ndipo zinaterodi akukula mawu ndi achimuna, anatuluka ndevu komanso alibe mabere muja momwe mamuna akhalira. Amapanga zibwenzi ndi atsikana ndi kumagwiritsa ntchito njira ya bambo monga momwe tonse amuna tichitira. Komano Tyrick ati amazunguzika nazo mutu kwambiri kamba kuti ankazifunsa kuti ndi chifukwa chani anapasidwa spare part inayo, koma iye nkumagwiritsa ntchito yachizibamboyo. Anafuna kuyesa mbali ina yayikazi ndipo anapeza boyfriend yemwe ati anamupangisa Tyrick kusiyanisa kwakukulu pakati pa kukhala mamuna ndi mkazi. Iye ati amamva bwino kwambiri kumbali yachikazi kusiyana ndi mbali yachimunayi. Choncho anasintha maganizo posatengera kuti akuoneka chimuna. Mmene ndafotokozera kale, ali ndi ndevu komanso alibe mabere, komabe anasankha kukhala mbali yachikazi. Ndiye mwatsoka kapena tinene kuti mwayi anapezeka kuti ndi oyembekezera. Iye ankadabwa mimba ikumakula muja momwe azimayi achitira. Ndipo atapita ku chipatala anamuwuza kuti ali ndi pathupi pa 5 months komanso mwana ali mu condition yabwino kwambiri, chidule ali healthy. Ndipo kuonjezerapo iye anawuzidwa kuti adzakhala ndi mwana wamkazi. Atawuza achibale onse anali wokondwa ndi izizi ati zinapasa chimwemwe Tyrick kamba kuti ati mbali iyi ndi imene iye ankayifuna kuchokera ali wang'ono. Pajatu mukuziwa munthu amakhala ndi kumanzere ndi kumanja kwake. Iye kumanja kwake kunali mbali iyi yachikazi. Panopa ali ndi pathupi pa miyezi 7. Anakonzekera kale za kubadwa kwa mwana pogula zinthu zokhuza khanda. Iye ati anapita ku chipatala kuti akaone ngati angathe kutulukanso mkaka, koma nsachiziwikire kuti popanda bere mkaka siungabwere. Mwini wakeyu ati ndi wokondwa kwambiri ndi chimenechi, ndipo amazijambula nkumatumiza mma social media for fun. Iyeyu ati adzakhala mayi komanso bambo amwanayu. Anzanga mukuonera nkhaniyi ndiyovuta mmafotokozedwe kamba kachilankhulo chathu chachikhalidwe. Choncho zina ndi malankhula mopinda kamba kosafuna kugwiritsa ntchito mawu olawula. Ndiye ngati pena pake simunapamvese bwinobwino ndifunseni ku comment box kuti ndithe kukufotokozerani bwino pomwe simunamvesepo. Uyu Tyrick ndi wa dziko la America. Pomaliza ndikusiyeni ndi funso limodzi. Kodi mukuganiza kuti mwana wa Tyrick azawuzidwa chilungamo za momwe iye anabadwira? Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dini Studios kuti anthu awadziwe. Osayiwala pajatu malonda amagudwa akatsatsidwa. Pangani share Tyrick.